bin, nos tin ku solushoné. Anto e ta un kantika, e ta bai over di e kos, e ta bai over di ègt un relationship ku bo tin ku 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 bo partner ku ta mas ku djis vrij pero tambe ègt friends, dus ku bo tin e bond ei, e connection ei. Tremendo. Y bo ta nota tambe locual de parti di storytelling tambe. Atrobe e can e cancion tin un dushi ritmo cune, pero bo tin di sintu rato scucha lirica, follow e historia tambe pasobra e tambe tin un parti interesante manera cu bo acaba di menciona ke men e ta e ta e ta sona mi tremendo guy. E ta un e ta un combinacion hopi zuiver mes locual cu benga den otro pa e tema aki. Thanks, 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 thanks. E ta un cantica tambe cu mi mes ta personalmente echt Echt in love ke kantika aki. Tremendo, tremendo, tremendo mes Kilate. Pa locual cu te planes a mes ya cu zomer binti binti kuater ma ya poco poco ta yegando mas cerca tambe. Ke me nos bo wak mas di bo e tema kinan ta bin cu clip. Kico te planes a mes pa bo pa locual ta zomer di binti binti kuater? Zomer souiso nos ta bay tin par di show akinan na Hulanda hopi great. Wardando, wardando pa mi bin Aruba tambe, mi ta spera si tambe bin pronto, mi ta spera por ta despey summer cu mi por bin Aruba tambe bin duna un tremendo show, pero awoki pa summer mes na Hulanda mi lo bay tin show na Belgia, Duitsland, anto Francia tambe ta pending, anto mas cantica ta biniendo, tin mas cantica ta biniendo tambe, esaki nos a sali kente cay cune. Anto el a sali hopi bon, mi ta hopi kontentu, pero tin par di kos hopi hòt mas biniendo. Mi ta mi ta bai duna un preview, òf no preview di e kantika, pero mi ta bai mi ta bai leak algu ku ta bai bin. Anto esei ta un kantika ku huntu ku mi ruman Irsais. Alright. Sea, nos ta bole bin ku un zomer banger, despues di Caribe nos ta bole bin ku un zomer banger pa bosan, dus keda pending pa sa esaki ta bai bin hopi soon. Hopi soon mes, tremendo mes. Como como menciona Caribe rato ya cu Caribe uh, practicamente tu himno ta ruman. Me ke men uh, tu caminda cu bo bai aki nanto en todo caso bo ta tende san cu ta biba cu e cancion dus mi ta benieuw tambe pa wak pa scucha locual ta e e colaboracion nobo cu bo san tin hunto. Esaki ta bai ta candela, esaki ta bai ta hopi hopi hot. Um, keda pending pe, mi ta bai bisa nomber nada, pero keda pending pe ta bin cu videoclip tu cos, dus bo ta bai haya bo cu un vibe di zomer, di kilate Irsais duro mes. Candela ruman, candela! Esaki ta Keeper ta e tema di mas nobo, anto atrobe el a wòrdu risibí den bon tera. Ma mane ku nos a lòs esaki tambe, mane ku bo manda nos e, nos a zòrg pa nos por introdusí na públiko tambe. I públiko a gust'é, dus pa lokual ku ta éksito kinan tambe. Asina ta, nan ta keda beniut pa kiko mas tin na kaminda. En todo kaso, pa lokual ta nos oyentenan. Master, master, e pueblo di Aruba ta biba ku mi, mi tambe tin hopi lòf pa e pueblo di Aruba, dus mi ta ègt, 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 ègt hopi, hopi ready pa bini nan bin duna un show, dus mi ta, mi ta keme full, full ready pa esei, dus mi ta ègt keda pending pa esei. Tremendo, tremendo. Nèt Petro Banda nos tin Tyron de Freitas aki rato pa seis or mi tin entrevista kuné tambe. Asina ta Kilate, danki pa join nos un rato di di bo tempo ruman. Nos lo keda pendiente pa mas sigur ku tin na kaminda. Sa Brian, danki, danki na pueblo di Aruba, danki pa bosan sosten, bosan support, thanks pa love e music, mi ta keda bin ku mas muzik dushi pa bosan. Enjoy Keeper hunto ku Deliza. Eso, thank you Kilate, nos ta keda pendiente pa mas bon. Bon bro, love. Eso, si si si. Chavecita locual ta Kilate Tesla. Anto net den e ultimo nos tin Tyron tambe ka subi e stream paso aki rato pa 6 or. Mi tin entrevista cu ne. Si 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 mi tin entrevista cu cu Tyron de Freitas tambe ki rato. Shownan den tremendo forma mes. Maneco pa tene for di Kilate mes sin cosnan grandi na caminda. Colaboracion hunto cu Irsais que men bo no por perde. Anto manera ku el a menshoná tambe, i esaki ta un deseo ku kere ami, mayoria di nos tambe lo kier wak i lata kiná. Ke wak e bon show, ruman. Asina ta. Manera ku el a.